Hallelujah. Lianngannak le sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Nihin chun caan zongah Bawipa nih damnak a kan pek le khatlei ah ngaihchiat lio caan si hmanh sehlaw hmunkhat te ah tu bantukin Pathian bia in thazaang la kho ṭhan dingin hi hmun ah Bawipa nih caan sunglawi a kan zaangfah ṭhan a kan pek ṭhan caah hin kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tutan ka hong tlun atu lawng hi ka voi khatnak kai a si rih ti ka hong kai lo nai i voi ah ka mangpi thih lo he pehtlai lo khan cun ka rak kai kho bak lo. Program ka nei peng ve keimah zong kha ka rak tlun khan weekend ah khan program ka nei peng ve la kha caah khan Monica pa zong re thei motor tal ka van mongh piak la ka ti ko na te khan chim na cha cun keimah le kha program ka nei peng kai manh lo peng ve ti khan ka rak kai kho lo le tutan kan van kai mi khat lei ah thih lonak ngaihchiatnak sihmanhsehlaw Khrihfabu he hna zong hmun khat te a Pathian bia i hrawm kho dingin caan ṭha nan ka hoih ṭhan caah khan kai lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Zan zan kha hika hin nan chairman pa nih thaizing cu nangmah nih thawngṭha na kan chim la van kan ti le ha ma cu cu zeitin dah si hnga ka ti. Ni zan kha coffee kai din sual tu hi coffee kha dabbu khat hrawng cu ka din la dah ka ti. Siang kan kai lio ah khan cun nikhat ah hin kan nupa han kan hmai hin datbu khat hi a sen mi hin kan i hun le kan din lengmang le normal deuh khin a cang le khatluk tam kha ka din lo nak kha a van sau deuh ngai cang. Zingka kha kan nih kha rat kha meeting le tuktak zei dangdang he kan van si pah tikah khan ka ra kho te hnga maw ti khan ka um. Asina belte in ruah lo pin tuchun hi nazi 3 le min 15 hin kai zong meeting tuah ve ding ka si cang ka van si tikan ah zei ti si poh kai ning ka ti le zingka khan a kai lo ding in kai ruat le coffee kha ka so le ka coffee sonak zat ceu bak hi cu zingka khan breakfast he ka din cang. Ka din cang la zingka kha zingka khan cun a thaw tuk cu mu a kha bak mi khi cu ka man ra le lampi ah khan dasi sai ah khan American kha hrai khat bak ka van din. A van din le ka ra ka van ra ṭhan ko ma kha zan lai kha cu zan zan i bawi ṭhan nu tein kha cu ka ding lo ka ding lo. A zan ka tuchun ka coffee din mi tam tuk cang le ding hlah ning ka ti le kan hong loi le cung chin te na zei le zei dak bia kan i ruah le kan hmai ka sung sung nih coffee a rak ka thlet mi kha bia kan ruahnak ah ka ruat thiam ti lo. Coffee cu duh ko ka din hoi ciammam le a cu chin chap ah hi vai nam pastor pa a re rak thei pa ma si zei dak hnar hoi ciammam le ai hil kho ti lo. Zing lei 3 tiang ma kai hil lo le tu chun thong tha chin ning ka soi le zeitin dah ka um la ka ti ka lungre lei khi a thei cang. Bawipa tha zeiti si hmanh ah piang ten hin zong caan kan van hmuh khawh mi hi sunglawi tuk. Kai lawm dam ten kan i ton khawh mi hi kai lawm tuk timi te kha van chim ka duh ko. Sine si ahcun tuzing caan ah hin Pathian bia in thazaang kan la ṭin hna lai i zeidah kan Pathian bia zeite lei deuh khin dah Pathian bia hi thazaang kan lak hnga aw timi te kha ka thinlung ah um ngai le tu hi nai ka hrawng hrang hi hi ka hin Monica pa nih pastor pa nih a chim na chan crusade kha van i pe ngai le cucaah cun hi te hi Bawipa nih a herhmi ti an kan pekmi a si ko la tiah ka ti caah khan tu chun caan ah hin zan zan kha timhcop in kai tim le hi te hi Bawipa nih kan cah thlawn kan chuah piakmi si ko la tiah ka zumh i cute cu Pathian bia kan i hrawm hna lai i a tlang kai tar duhmi tu chun caan in nan nih he Pathian bia ruah ding i Bible ca kai thinmi kha hika hin Bible ca kha van kau cio tuan hnik ulaw makha kham hun khat ah kan zoh ṭin hna lai i ka van rel lai i a tlang kai tar duhmi cu hihi a si. Thlen nun in ṭhan nun ah timi a si la. Kan nunnak thlen nun in ṭhan nun ah timi tlangtar in Pathian bia kan i ruah hna lai i vei hi Bible ca van kau hna usih law Korin kuat hnih kha kan van kau hna lai. Korin kuat hnihnak dal 5 cang 17nak kha a pakhatnak ah kan van rel lai. Korin kuat hnih dal 5 cang 17nak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Pakhatnak a pahnihnak ka van rel lai. Korin kuat hnih dal 3 cang hlei cang 18nak B nak zawn khan ka rel lai. Cuticun sunpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Pakhat in ka van rel ṭhan rih lai. Bible ca tampi in ka tuchun cu kan van rel ṭin hna lai mu. Kolosa dal 3 cang 16nak kha ka rel lai. Kolosa dal 3 cang 16nak ah Khrih bia cu nan chungah tam. tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. I atu ah tlang ka van i tar kan van i tar bantuk khan thlen nun in ṭhan nun ah timi kha tlangtar hoih in tuchun ah Pathian bia thazaang kan lan hna lai i zumtu nunnak ah hin a har bik tiah ka ruah ve mi pakhat cu zei si ti si ahcun ṭhan ṭhan nun timi si ṭhan timi hi si ṭhan timi thlen timi le thlennak timi le ṭhan timi hi zumtu nun ah hin a har bak ko tiah keimah zong nih khin ka ruah ve mi a si. Cucu cu a har tuk caah ka ṭhang la lo, kai thleng la lo, ka ṭhang la lo ti a ngah maw ti cun a ngah lo. Cucaah cun zumtu pakhat kan si cang hnu ahcun na duh le kan duh le duh lo zongah change timi ai thleng lengmang mi, a ṭhang lengmang mi dot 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 in kar hlang hi zumtu nun timi ah hin cun zei kan ti la Khrih lei i kar kan hlan cang hnu ah hin cun kan duh le duh lo ti si lo a herh bikmi a si i a biapi bikmi zong Pathian he kan i pehtlaihnak Khrihfa vawlei kan nun chungah kan kar hlannak ah hin a biapi bikmi a si timi kha van chim ka duh. I cu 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 thlen nun tiah kan ti lengmang mi le ṭhan nun tiah kan ti lengmang mi hi zei nun ah dah hmuh a si ti si ahcun Pathian he ai pehtlaimi hna nun lawngah hmuh khawh a si. Cu zeitindah hika hin kan hmuh ti si atu na i cathiang ka van relmi ah khan Korin kuat hi dal nga cang hlei sarihnak ah cun mi zeihmanh hi tiah a ti. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun nunning thar mithar a si cang tiah a ti. Mithar a si cang i a nun hlun kha a lo cang i nunning thar ah khan aa thawk cang tiah a ti. Le cucaah cun ṭhan nun tiah kan timi, thlen nun tiah kan thlen nun tiah kan timi, ṭhan nun tiah kan timi hi Jesuh Khrih he pehtlaihnak lawnglawng ah hin ai thlengmi, a tharmi nun ah a chuak kho le cu hnu lawnglawng ah a ṭhangmi nifatin kar hlai a hlang kho ti hi hika hin Paul nih an kan cawnpiakmi a si ko. Le cucaah cun nihin ni ah hin na ṭhang ma ṭhang lo tiah hin kan i tah men lai na tein a ṭhang le ṭhang lo timi cu va um rih seh law Khrih he nai pehtlaih lo i Khrih chungah na um lo a si si ahcun na nunning ah ai thlengmi zong um hlei la lo, a ṭhang zong na ṭhang kho hlei la lo. I caan tampi cu nunnak khi i tah khi a si tawn zumtu nun hi nun na ka tah lengmang ti kan hmang. Le keimah cu makha kha ka cohlang ka cohlang kho lo na ka tah lengmang timi hi zei ruangah kan i tah ding a si? Zei ruangah kan i bih ding a si, kan i zoh ding a si? Midang nih tah le bih cu chim hlah, nangmah le nangmah hrimhrim kha Pathian bia in nai zoh i nai tah i nai bih ding a si. Na ṭhang ma ṭhang lo, Pathian biatak chungah na um taktak ma um taktak lo ti kha nun ah hin i bih i ai zoh ding kan si. Le Johan kuat khat sung zong ah hin zeitindah a ti ti si ahcun biatak chungah annih cu biatak chungah an um lo le tiah a ti. Cucaah an nunnak ah zeihmanh hmuh awk a si lomi, ai thleng lomi, zeihmanh hmuh awk a um lomi cu a chungah hin biatak a um lo caah a si tiah a kan cawnpiak ko. Johan kuat khat chungah. Cucaah cun na chungah hin biatak a um lo a si si ahcun thlen nun zong a um lai lo. Biatak a nun a um lo si si ahcun a ṭhang zong a ṭhang lai lo. Biatak nun a um lo si si ahcun na nunnak hin ei awk zeihmanh a um lai lo. Ta awk zong zeihmanh a um lo, a theipar zong pakhat hmanh zeihmanh a um lo. Cu ruangah kan hnung zongah khan biahalnak kan tuah i biahalnak kan i tuahmi ah zumtu nun timi ah khan a piangthar cangmi hna nunnak ah zei ruang dah thlennak nun a um lo timi kha biahalnak kan i tuahmi ah khan kan pa pakhat ka bia ka hal. Bia ka hal i pakhat ah a chimmi cu zeitindah a ti ti si ahcun matak khan a si lo, minung timi hi kan i dang cio tiah a ti. Asinain belte kan i dang cio ve. Duhsah duhsah tein an i thleng ko, an ṭhang ko, cucun a cang kho ko, khatak khan a si ko tiah tampi a chim i cucun pakhat zong pakhat zong kan philh ve lo awk cu zeidah a si ti si ahcun khalawng te kha kan cuan ah Pathian dawtnak biatak ka hngalh le ka hngalh lo cu keimah pei ka hngalh keimah pei ka si ko cu. Cucu khakha a si ruangah tiah solhphelhnak le sorhternak tampi kan ngei ko lai na tein khakha lawng te ah khan si loin pakhat a um rihmi cu zeidah a si ti si ahcun atu ah Johan kuat khat nih a chim bantukin a chungah khan biatak a um lo caah timi zeitik hmanh ah philh lo ding a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nun kan chungah hin biatak a um lo a si cun zeicum he thlen ding cu a um lai. Biatak a um lo cun zeicum he a ṭhang lai. Biatak a um lo ahcun zeicum he Ai sersiam ding a um ti lo cu. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin zumtu tiah kan i ti ko naten Khrihfa tiah kan i ti ko naten zoh awk ding pahnih a ummi cu na chunglei nun ah hin thlen nun a um taktak maw? Khrih he nai pehtlai taktak maw? Zei ruang a si si ahcun Paul nih Korin kuat nih dal nga caang hlei sarihnak chungah fiang tuk in a chimmi cu mi zeihmanh hi tiah a ti. Zei bantuk minung a si zong zei tluk zuding sa i a si zongah Khrih he ai pehtlaih ahcun nunning thar in an nung. Tuak hmanh u, mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar a si ti. A tharnak kha a um hrimhrim tinak si. Zuding pa zong a thar lai. A ding lo pa zong a thar lai. Hakkau nu zong hakkau pa zong. Vawleicung chawva a duh tukmi nu zong a nunnak ah a tharnak a um tinak a si. Ai thleng ti a ti. Nunning hlun kha a lo, nunning thar ah ai thok ti a ti. A lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng hlah keimah tinak zong kha ai thlen awk a si. Mi huatnak zong ai thlen awk a si. Mi ngaihthiam lonak zong ai thlen awk a si. Hnahchuahnak zong ai thlen awk a si. Chim duhmi cu hi na cu hlan ah na pumsa nih a rak lawmh tawnmi, na pumsa nun nih a rak duh tuk tawnmi thil pawl kha chunglei nun ah Khrih he mi zeihmanh hi zei bantuk minung background le sining in zeitluk mi hrut mi nga na si zongah zeitluk mi fim mi thiam na si zongah zeitluk mi sang na si zongah zeitluk mi rum na si zongah zeitluk sifak te kan si zongah zeitluk kum upa kan si zongah zei bantuk ngakchia te kan si zongah a khakhan nih khan a naih ti lo. Zei ruangah fiang tuk in an kan cawnpiak mi cu mi zeihmanh hi timi chungah khan kha vialte kha ai khumh dihmi a si. Cu mi zeihmanh hi timi kha vialte chungah ai khumh dihmi chungah khan Khrih he ai pehtlaih tikah cun mithar a si ee ti. Mithar a si lawng si loin zeidah a pakhatnak ah cu mithar Khrih he ai pehtlaimi nunnak ah cun a pakhatnak ah zeidah hmuh khawh a si ti si cun nunning hlun kha a lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nunning thar ah khan ai thok ti a ti. A si ne a si ahcun kan i tah nun kan i tahnak ah hin nun kan i tahnak ah hin zei ruangah dah a si lo maw? Mi nih an kan tahnak ah hin zeihmanh ai dang lammi a um ne lo. Kha mu nangmah le nangmah hi te i ngia to law na nun ah hin nangmah le nangmah hin te danglamnak zeidah na theihmi a um? Tikau zeidah na theihmi a um? Zeidah ai sersiam? Kha tuak hmanh mu. Na chungkhur kha nih an in zoh tikah hin zia na nun an in tah lai lo. Pathian bia hrimhrim nih pei a nunning a hlo a ti cu. Nunning thar ai thok tiah a ti cu. A tharmi pakhat zong hmuh lo, ai thlengmi pakhat zong hmuh lo ahcun kan nun hi kanmah le kanmah hi bia hi i hal awk a si ko lo maw? Langak cu zei ruangah dah a chan tawi ti si ahcun anih cu a eimi a sa hi a thumi sa lawng a si, a thimi sa lawng a si. Khuazei hmun ah dah langak cu hmuh a si ti si ahcun sathu umnak ah, sathi umnak ah hmuh a si. Zei ruangah dah mupi khi cathiang ah khin zumtu nun he tah lengmang a si. Zei ruangah thla mupi khi zumtu nun bantukin ai thar chuah la tiah ti lengmang a si ti cun mupi cu zeitik hmanh ah sathu ei duh lo, a thi cangmi sa ei lo, a fresh mi sa lawng a ei. Amah bak nih a tlaih i a zuan hnawh i a sehmi sa lawng mupi cu a eimi sanung a eimi sahring a eimi si. Cu ruangah cun mupi cu a chan a sau. Mupi cu a chan a sau taktak. Mupi chan khi zeitindah research pawl nih an ti ti si ahcun mupi a chan khi kum 40 a si ti si. Kum 40 a si i asina belte in mupi cu ai zirh ṭhan tikah khin mupi ai zirhnak kong kha cu ka chim ti lai lo i ai zirh a van i zirh tikah khin a hnu kum 40 tiang a nung kho ṭhan tiah a ti. Tuak manu mupi a chan a sau ning cu. Cu ruang cun Pathian bia nih zei ruang ah thla mupi he an kan tahchunh ti si ahcun cu mupi cu a duhmi a rawl a eimi khi a nungmi, a hringmi, a ṭhami. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu nun cu a eimi a si. Sina belte langak cu zeidah zei ruang ah dah a chan a tawi? Khoika dah hmuh lengmang a si? Langak cu sathu ah hmuh lengmang a si. Sathu a ei lengmang ruangah a chan a tawi. Cucu caah cun zumtu nun timi zong hi nangmah le nangmah nun kha van i tah hmanh law na keh na vorh na nu na pasal kha tah rih tuah hlah law nangmah nun kha van i bih tuah law nihin ni hi khoika hmun dah na tlanh? Sathu maw na tlanh peng rih ko? Asiloah dah mupi bantukin sathar dah na tlanh? Zeitluk hmanh in crusade zong voi tam tuah hmanh u. Zeitluk hmanh. hmanh in zei bantuk cawnpiaktu ṭha ṭha hmanh nan sin hmanh ah pha hmanh hna selaw na nunnak ah hin nangmah tein thlen nun taktak Khrih e i pehtlaihnak nun taktak thlen nun taktak nangmah nun tein na ei ve lo na din ve lo a si ahcun zeitik hmanh ah a ṭhang zong na ṭhang pek fawn lai lo. Cucun nangmah le nangmah nun zong khi i zoh law i lunghrinh vai lunghrinh ko. Zeihmanh a um lo si ahcun ah ya ka mitthli a rak tlak lengmang mi te hna kha hallelujah ka ti le ka kut ka thlir le ka au lengmang mi te hna kha zeidah a cang va ti ko. Vai lunghrinh ko. Zei ruangah i lunghrinh awk ve hrimhrim zong a si. Zei ruangah langak cu sathu umnak hmun lawng te a um peng ko. Cu ruangah cun na nun kha a thu a thengmi in nai lawmh peng ko rih. A thu a theng i nai bulh peng ko rih ahcun e ka si lo hi teh ti kha midang va ti hau lo nangmah le nangmah nun kha cuai vai thlai ko. Sihmanhsehlaw na nunnak ah khan sahring, sathaw, saṭha, hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu nun duhnak ah na nun ah khan kar na hlan ko a si si ahcun aw Pathian bia bantukin e a nunning a hlun a lo cang nunning thar ah ai thok cang timi a thar te nun i kar na hlannak kha nangmah le nangmah nun ah khan nai hmu ko la ti kha nihin ni caan ah hin van chim ka duhmi a si. Thlen nun ca har bak van zoh hmanh u law Denmark ah atu hi video tawi tete ka tuah le ma cu cu te zong cu ka van thlah ve ṭhan te lal kai tuah cia mi ka van thlah deuh rih lo i kan nung hrawng hrang ah ka thinlung ah a um ngai mi zeidah a si ti si ahcun kan i chok i lam an rep atu cu ṭhal van chuak cang lai cu tu hi pau van si cang cu ti ṭhal van chuak cang lai ṭhal chuah Denmark ah zeidah a har bik tiah nan ti ha zeitin ne Lamrem! Ṭhal ah kan i har bikmi cu lamrem atu cu um summer cu a nuam tuk cang lai le kan kan zenh tukmi cu lam an rem cang la ti kha si. Nai ah khan kha kha bak kha ka thinlung ah a ra le sermon tawi te minute pahra vai sermon te zong he ka tuah le ti. Denmark ram ah ka ui bikmi le summer kan ka duh bik ko na ten kai har bik mi cu lam an rem mi le lam an thlen mi khi si. Monica pa he hin kan nih lan kan sheuh lengmang tikah khin kan i ruah tawn cu. Motor zong nan mongh tikah khan si ko lo maw? Zeidah an tuah kha? Winter ah khuasik ah vur a tlak tuk caah khan cite kha an thoih lengmang an toih lengmang lam thar zong kha kuar dih lakin a kuar dih tikah an zoh le ami hi lam hi cu motor caah ṭih a nung. Macun cycle caah ṭih a nung, minung caah ṭih a nung an ti si ahcun an zoh le a chilh awk a ṭhami cu an chilh. A chilh awk a ṭha lomi cu zeitindah an tuah ti si ahcun an phaw dih cikcek le lam thar in an ser ko. Monica pa he kan ui bikmi pakhat cu kiu chah chah in ka ṭaza an phahmi lam pawl kha a thar te thlaruk hrawnghrang lawng an hman rih cu mu a tleu bak an tleu rih cu mu an phaw dih le an caw dih le a thar in an phah ṭhan ko. Monica pa nih a timi cu sialam hrawnghrang ah khan van cawi a si la i cawi awk ṭha seh la sialam in hmai hrawnghrang khan van i phah tu a seh la hi ka lam hrawnghrang hi hi tuk i a ṭha ko mi zei ruang hlah an hrawng ha kan khuapi cu a kan zawh ko la ti a mithi a thi tuk ma cu cu zei ruang ah dah an hrawh ti si ahcun a ruang a um zei ruangah motor a kal tikah an si an cawhmi maw zei nih dak lam kha zei tluk i ka ṭei ṭha zong a nal cang cu aw kan ke kha vur a chuah tikah khan lam a nal caah motor caah ṭih a nung accident a si cang minung kan caah ṭih a nung cang cycle caah ṭih a nung cang kha ma cu ruangah cun zeitluk i a ṭhat zongah khan mi caah ṭih a nung ti a si le a chungin an choi dih le tuak tuau ca khi tai can can an cawh dih le pei an thlen viar ko cu si ko lo maw ka ui taktak cu tluk cu kan ti cu mu vei khat um, vei ah khan SP ah kan rak i ṭhial hlan ah khin atu khavau lun ah khan a theimi nan um ti hnga dek maw khavau lun pawng hrawng khan inn kha dot 20 dot thlei kua ma si dot 20 le dot khat me si a ṭih a ruah awk ka fiang ka van thei ti lo apartment pahnih pi kha khat lei khat lei pahnih a dir cu mu sangpi a dir le an hrawh dih cikcek ka hei ui khawh tuk ning si Monica pa chim na cha cun i cawi sele i phur ko sele sialam he i tun sela khi in man khi pakhat lawng hmanh an ti tlum viang la tuak hmanh mu tuak hmanh mu a cu tluk i in hei that ning cu an hrawh dih cikcek macun kanmah inn he atu khi ai hlat lo nak ah khan inn apartment khi a tlang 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 tlar tlar thum ma singa tlar hnih tlar thum ati vai ka van i fiang deuh lo le atu kha an hrawh an chimh dih cikcek le a thar in atu khi an van sak Zei ruang thla an hrawh tiah kan ti hna le an hrawhnak a ruang a um. Zei ruang ah dah an hrawh ti si ahcun kha inn ah a ummi pawl kha si an zuar. Thil ṭhalo a tuahmi mino tampi an um. Kha caah khan macun an inn man zong kha ai deng tikah khan kha hna pawl kha an um caah khan khaka ca zong khaka i inn a hlangmi hna ca zongah ṭih a nung, pawngkam ca zongah ṭih a nung, sang le zawl ca zongah ṭih an nung, a cozah ca zongah ṭih an nung. Cu ruangah cu tluk inn ṭha pipi ko cu an hrawh dih a hram in an phok dih cikcek le atu kha hlan ah khan thong ruk hrawnghrang in thlakhat ah an hlanh mi hna kha atu hi an hrawh le an van sak dih la le zei ah thla an kai la ti cun thong kua thong hra lawng te ah tu hi thlakhat ah an chuah cang lai. Kha thong nga thong ruk hrawnghrang an hlan ah khan cun misual mi ṭhalo zuding sa ei kha hna pawl vialte drug a tawngmi kem ai kah mi pawl an um kho. An kha sina belte atu cu thlakhat ah thong kua thong hra cun an um kho ti la lo. Chim duhmi cu an ṭhek cang hna. Zei ruangah zei ruang dah an ṭhek hna? Cu tluk i na ṭha ko mi cu zei ruang dah an hrawh dih? A ruang ṭih a nung. Anmah ca zongah ṭih an nung, khakai a ummi ca zongah ṭih a nung, pawngkam ca zongah ṭih a nung, khuami le rammi ca zongah ṭih a nung. Tuak man u, cucu te cu kan mitthlam hin a van cuang ciammam le. Oh, cu ve bantuk cun kan nunnak zong hi pei a si hi. Zei ruangah dah nun hlun hi Pathian nih hrawh a herh? Zei ruangah hla nun hlun hi Bawipa nih a hrawh? Zei ruangah hla nun hlun hi Khrih nih vailam ah a hrawh? Nangmah ca zongah ṭih a nungmi si. Zei ruangah zungzal thihnak an luhpi lai kha a rawh, a rawh lo ahcun? Zei ruangah na chungkhur khar ca zongah ṭih a nun? Pathian he an i tonnak a dawntu a si. Zei ruangah Khrihfabu ca zongah ṭih a nung? Zei ruangah ai hallelujah a va ti lengmang le a kapi lawng ah chungnun ai thleng ṭung lomi khi bantuk Pathian biak cu pei ka huat tuk cu, a khi bantuk sin um cu pei ka duh lo cu si ka lo maw? Khrihfabu ca zongah ṭihnung kan si. Ram le miphun ca zongah ṭihnung kan si. Cu ruangah cun pei bawi vei ah ka zoh tikah lam an an ser ning an hrawh ning le inn an ser ning an hrawh ning bak ka zoh le Bawipa nih ka nunnak ah a ka cawnpiak thluahmah ko. Zoh hmanh, a rawk lomi, a chung i a thu ṭung i a leng i ai dawh tukmi, a leng i a ṭha tukmi a lomi zeitluk in dah ṭih a nun. Chung nun ai thlen lo ahcun, chung nun ah sersiam si lo ahcun a leng lawng hi zeitluk in dah ṭih a nun le rawkraltu a si le anmah ca lawng ah ṭih nun cu um rih seh, pawngkam vialte ca zongah zeitluk in dah ṭih a nun timi kha Bawipa nih ka nunnak ah a ka cawnpiak thluahmah ko. Cucaah cun zoh hmanh, tuchun caan ah Khrihfabu hna thazaang pek kan duhmi hna cu na nun hi van i bih tuah law zei hmun ah dah na phak? Nangmah ca lawng ṭih na nun ahcun a ti awk a ṭha lo. Sina belte na pawngkam tiang hell i na hruai hna ding si ahcun ṭih a nung tuk cang. Na chungkhur kha na fanu tiang nangmah ruangah Bawipa lei kar hlang duh lo na um ahcun ṭih a nung duh tuk cang. Pathian lei a kal duh komi nangmah nun ruangah si lo maw, chunglei nun thlen ṭung lo i a leng pathual hrawnghrang cu lam zong cu mi caah thihnak a si, accident sen ti ruang cun pei an hrawh dih cikcek ko cu. Cucaah cun nihin ni ah a biapi tukmi cu kan nun hi a pakhatnak ah hin i bih tuah hna usih law zei nun ah dah kan um timi kha i hmu hna usih. Nun ai thlen lo a si siah cun atu chun caan ah hin thlen nun ah pei Bawipa ka herh, Khrih he kai pehtlaih a herh, ka nun hi a leng pathual lawng in keimah le keimah pei ka rak i thleng hi timi nun kha a pakhatnak in a thar in na nunnak hin van i bih ṭhan i zoh ṭhan ti hi a pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi a si. A pahnihnak ah zeidah kan hmuh ti si cun, a pahnihnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun hika ah hin Cathiang chungah kan van hmuhmi cu zeitindah a ti ti si ahcun, cuticun sunpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nun ah khan Bawipa nih hmunhma a lak ko si si ah khan cun kha nun ah khan zeitindah Pathian nih a pahnihnak ah um hna seh ti an kan duh ti si ahcun kan i thlen nun ah khan amah lo chin lengmang, sersiam chin lengmang mi a ṭhangmi nun ah Bawipa nih hin atu caan ah hin chung nun ah thlennak nun na neih ko si ahcun Bawipa nih a duhmi a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Johan dal 15 chungah cun zeitindah a ti ti si ahcun ka nge a thei a tlai lomi ka nge vial cu ka tan dih hna tiah a ti. Cucaah cun Pathian hin na nun ka nunnak hin theitlai hi a tlai dingmi nun hi Bawipa nih ai ruah chih. Mathai chungah zeitindah kan hmuh? A theitlai caan zong a si ko, si ko lo maw? An hnah zong a ṭha ngai ko, a theitlai caan zong a si ko natein pangchia a tlaimi kung cu Bawipa nih chiat a serhmi kung a si. Cucaah cun nihin na nun kan nunnak ah hin zei thla a herh ti si ahcun kan thei a tlai zong a ṭhami theitlai a herh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu thei tha an hnah a ṭha lawng si loin a theipar a ṭhami, duh a nungmi, ei awk a ṭhami tlai nun in nihin ni ah hin Bawipa ka bawm law cu nun i kar ka hlan le ka tlai khawh ve nak hnga ding ca ka sersiam ko ti hi nifatin kan nunnak ah Bawipa he ai pehtlai in nun kar a hlang dingmi kan si. Cucu lawnglawng ahcun kan i thlen lawng si loin a ṭhangmi nun timi kan i thlen lawng ah a za lo. Cu i thlennak in a ṭhangmi nun ah kar kan hlan khawh nak lai ka si. Tuak hmanh u, Cathiang nih atu nai ah fiang tuk in a chimmi cu cu thlennak kan timi amah Jesuh Khrih mui lo chin lengmang in ti. Amah lo chin lengmang in a kan thlengtu le chunglei nun ah rian a ṭuantu ding cu aho thlah si lai ti cun thlarau a simi Bawipa rian ṭuannak kha a si tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih hin amah lo chin lengmang in nun ah hin thlen nun timi kar kan hlan i a step step in kar kan hlan i kan kal khawh nakhnga ding ah cun zeidah a herh ti si ahcun chunglei ah hin rian a ṭuan piaktu kan herh. Cu chunglei nun rian a ṭuan piaktu cu ahodah a si lai ti cun amah Thiang Thlarau Bawipa kha a si caah khan cu Thiang Thlarau Bawipa nih hin chung nun ah khan amah lo chin lengmang in an kan sersiam a herh. Cu hnu lawnglawng ah cun a ṭhangmi nun ah kar a hlang kho ding kan si. Chim duhmi cu kanmah thazaang in kan si kho lo. Kanmah fimthiamnak in kan ṭhang kho lo. Kanmah teinak le kanmah ṭhawnnak in Khrih mui lo chin lengmang in kar kan hlang kho lo tinak kha a si cu. Cucaah cun kan i thlen lawng a za lo hin cu kan i thlennak i kan ṭhannak ding zongah hin kanmah thazaang i rinh awk a ngah lo tinak kha a si. Cucaah cun chunglei nun kha chunglei nun in cu Khrih mui lo chin lengmang in thlengtu le sersiamtu nih khan hmunhma a lak i rian a ṭuan a herh tinak kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. Khati ka ti tikah khan fiang van khi fiang deuh in van hrilhfiah ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun cu a pahnihnak ah cu bantuk nun in cu Khrih mui lo chin lengmang in kar kan hlan khawh nak hnga ding caah cun chung nun ah thlarau nih thlen kan herh kanmah thazaang in kan ti khawhmi a si lo tiah ka ti tikah khan nan ka ngeih piak kawi lo nak hnga ding caah kai zuam a herh lo ti nun kha a si lo. Na tuah awk na tuah a herh lo ka ti nun kha a si hrimhrim lo. A tangah ka van chim ṭhan lai i ka van hrilhfiah duhmi cu ka chim duh taktakmi cu keimah tinak lung nih keimah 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 tinak nih hin a ṭhami nun le ai dawhmi le duh a nungmi nun ah kar a kan hlanter kho lo ti kha ka chim duhnak a si. Zei ruangah Galati dal nga chungah zeitindah a ti ti si ahcun minung theitlai hna cu tiah a ti cu. Cucaah cun minung theitlai nih a chuahpimi cu ziar i ngaihnak, i huatnak, i remlonak theitlai timi kha um ve ko. Cucaah cun keimah tinak in kai sersiam la le kai rem la le tinak in na kal a si si ahcun na minung theitlai chin tu kha a lang la. Cucaah cun cu Pathian nih a pang a ṭhami thei a tlai khawh nakhnga ding ah cun a pahnihnak ah zeidah na tuah le ka tuah a herh ti si si ahcun zeitindah Johan dal 15 caang 7 nih cun an kan cawnpiak ti si ahcun matihin an kan cawnpiak. Johan dal 15 pasarihnak ah cun ka van rel hmanh lai mu. Zeitindah a ti ti si si ahcun Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun a ti. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chung i a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai tiah a ti. Kha pakhatnak atu i tunai i ka van relmi kha ka van nolh ṭhan tuah hmanh lai mu. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Si ka lo ma cu? Kha Khrih bia kha nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Pakhatnak. A pahnihnak Johan dal 15 caang caang 17 caang caang sarihnak nih ka chung i nan um i kha ka bia kha nan chung i a hmunh ahcun tuak hmanh u. Jesuh Khrih nih zei nun dah ai kan hauh ti si ahcun ai thleng cangmi nunnak khan a ṭhangmi, ai dawhmi a si khawh nakhnga ding caah cun zeidah a herh ti cun kan chungah hin Pathian bia a fimnak tampi in a um a herh. Hallelujah. Na chung ka chung hin Pathian bia a ṭhawnnak a fimnak hi tampi na um a herh. Chim duhmi cu Pathian bia in kan khah a herh. Hallelujah. Ai thleng cangmi nun kha Pathian bia na khah a herh. Pathian bia na ṭhan a herh. Cucaah cun nangmah sinak in thlen nai timh le ṭhan nai timh ahcun hi na nun hi Khrih mui lo chin lengmang in ai thleng kho lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia khan na chungah tampi in hmunhma a lak i tampi in a um ko a si si ahcun zeitindah Johan ṭhial kuat khat ṭhiamṭhiam nih zeitindah a ti? Ahodah vawlei cu a tei? Vulei a teitu hna cu ti a ti si. Vulei a teitu hna cu Pathian fale kan si. Hallelujah. Jesuh Khrih cu khamtu le bawi a cohlang cangmi hna nih lawng nih khan vulei a tei khawh. Chim duhmi cu ahi a vulei pi hi chim si lo cu vulei pumsa duhnak, hurduh cuainak, hakkauhnak, nangmah na minung, na mihring sinak cu vulei nun tiah kan ti lengmang mi kha tuak manu huatnak te hna mu. Kha hakkauhnak te hna si ko lo maw cu kha hurduh cuainak si ko lo maw kem thil ṭhalo tuahnak huatnak i ngaihthiam lonak i dawt lonak kha vialte pawl kha ahodah a tei kho a tei khomi cu Pathian fale hna lawnglawng an si cu Pathian fale hna lawnglawng hmanh ah Khrih kan chung a chungah Pathian bia a fimnak he tampi in hmunhma a lami hna nunnak lawngah khan teinak taktak timi kha nun ah hmuh khawh a si timi kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. A si ne si si ahcun nihin ni caan ah hin a pathumnak ah a donghnak zongah hal kan duhmi cu Pathian bia na chungah hin zeitluk in dah hmunhma a lak. Minung tampi nih hin Bawipa nih ka chungkhur khar ah a kan tinhpiakmi theih kan duh ko ee. Pathian nih hin zeidah a ka duhpiak tiah kan ti le thlacam kan cah hna, kan hal hna. Kan hnung ah ca tawite ka ṭialmi cu mi lawng thlacam fial i mah nih cam ve ṭung lo. Mi lawng thlacam ca i mah nih fial cam ve ṭung lo. Pathian duhnak ka theih khawh nakhnga tiah ti i mi lawng thlacam va fuh lengmang i Pathian duhnak theih khawh nakhnga ding caah mah nih tuah ding tuah ve lo cu timi ca tawite ka ṭial bal. Ka rel lengmang le ka sia cu a rem pah lo natein Bawipa nih fiang tuk in ka nunnak ah fiannak a ka pek ve mi a si caah khan ṭial ka ṭial ko. An duh le an duh ning paoh khan zei kan ti la ka ruat ko hna seh. Thlacam an kan cah kha ka duh lo ka tinak a si hrimhrim lo. Thlacam an ka fu i thla ka cam piak Pathian duhnak ka theih khawh nakhnga timi kha ka duh lo ka tinak a si hrimhrim lo. Ka duh tuk bawmh zong kan duh tuk hna thla zong kan in campiak hna ka chim dihmi cu cu lawnglawng i rit i mah i tuah ve ṭung lo kha lih a si tiah ka tinak kha a si mah le mah ai hlengmi kan si tiah ka ti duhnak kha a si zei ruangah Pathian duhnak theih na duh maw Pathian nih na chungkhur khar i an tinhpiakmi hngalh na duh maw na fanu na fapa cungah Bawipa nih a chiahmi biathli theih na duh maw na duh a si si ahcun Bawipa hmaiah kun tuah. Hallelujah. Zeitindah a ti? Ka, ka, ka chung i nan um ah i ka bia khan nan chung i um ahcun rak ka hal u, nan ka halmi paoh nan hmuh lai ti a ti ko cu te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah thlacam kan sinah nan don? Ziah thla thla kan in campiak hna, kan in bawmhtu hna khi si. Zeitindah kan in bawmh hna? Thlacam na ṭhawn khawh deuh nak hnga ding caah. Pathian duhnak thuk deuh kau deuh na hngalh khawh nakhnga ding caah asino silo Bawipa nih kei ka nunnak ah a ka hngalhter ve mi kan chim tikah khan kan chimmi lawng khan na nunnak ah ai za ti si loin kha kan chimmi khan na zulh i na tuah khawh nakhnga ding caah thlacam cu i bawmh ti a si. An thlengtu taktak cu nangmah le na chung i ummi Bawipa thlarau lawng si lai. Na chung ummi Bawipa Thiang Thlarau le nangmah kha rian na ṭuanṭi lawngah na chung i ummi Bawipa Thlarau nih an fial i thla kan in campiak i Pathian nih an hngalhtermi kha a van i komh i nangmah nih na nunnak ah ṭuan hram na van thawk lawngah nangmah nih na nunnak ah kalpi hram na van thawk tikah Bawipa nih na nun i an fialmi tuah hram nai thik nai thawk tik lawnglawng ah cun pei zohhmanh kan nun ah hin ṭhan nun timi cu a rat ko cu. Cu lo ahcun zeitik hmanh na ṭhang kho lai lo. Phungthluk bia zeitindah a ti ti cun mawzang thu pa ti a ti. Mithathu cu puan chatom he vak ko seh. Ei lo in um ko seh. Tuak hmanh Bible phungthluk bia te hna van rel tikah hin ti a tha a thumi cu ei lo in vak ko seh an kan ti ko cu. Nihin ah hin rian ṭuan huam lo in thathu in um ko tuah u law zeithla nan lawh hnga? Ei lo nan vak ko lai cu, kut nan dok ko lai cu. Si ko lo maw? Zeruang thla rian kan ṭuan. Inn le lo caah, mawṭaw caah, nun nuam tein nun nan duh ruangah nan ṭuan si ko lo maw? Ṭuan khawh lo cu dam lo ruangah ṭuan khawh lo cu ai dang ve ko. Dam lo ruang kan dam fom lo cu te. Sinain kan dam ko kan ṭhawn ko a si si ahcun ahodah rian ṭuan lo a duh lo. Hika ram chinchap ah hin hi tluk i tangka umnak ram ah hin kan duh tuk cio ko cu te kha. Asinain a tha thumi pa cu ei lo in vak ko seh, puan chatom in vak ko seh ti. Cu ve bantuk cun Pathian bia zong ah hin aw zeidah kan hmu? Zohhmanh, a bia hi kan chungah tampi na um i a bia nih kan chungah hin hmunhma a laknak ding hnga ahcun he tiah Bible hi na rel ve pei a herh cu thathut a ngah ti lo te. Bawipa hmai ah he pei kan kun ve a hau cu thathut a ngah ti lo cu te. Pathian duhnak theih na duh maw? A bia tampi an rel. A ṭhangmi nun, nikhat hnu nikhat in Khrih mui lo chin lengmang in sermi nun kar hlang na duh maw? Pathian bia tampi in rel hna siu ca. Thla cam tuah nik hna u siu ca. Nihin ni ah crusade an ra. Pathian bia rel zong na thok hlei lo. Thlacamnak zong na thok hlei lo. Zeihmanh a um hlei lo cun a zei cum he hiti ning te na si peng ko la. Nangmah ning te na si peng ko la nai hlei la lo. Cu ruangah cun a biapi tukmi cu zeidah a si ti si ahcun zumtu hna nunnak hin thlen nun timi hi a har tuk na tein ṭhan nun timi zong hi a har tuk thlennak in ṭhan nun timi a har tuk na tein zei thil hmanh hi fawi tuk in ngahmi cu an sunglawi lo. A fawi tuk i ngahmi cu a sunglawi lo. Khati ka ti tikah hin khamhnak zong hi a ngaingai te ti si ahcun caan pek bak in dawh Pathian bia kan rak ngai cu. Pathian bia bak kan rak ngai ve cu. Khati tikah khamhnak cu laksawng a si le a fawi tuk in ka ngah ti a ti hlah. Fawi tuk in pekmi kan si ve lo cu. Nunnak bak in dawh pek ve mi kan si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zoh hmanh law tang cheu nih khin tang hnih kan phak khawh nakhnga ding caah khan ca pei kan zoh a herh cu. Tang hnih in tang thum in a ṭha a sang deuhdeuh kan catang a sang deuhdeuh a har deuhdeuh catang a sang deuhdeuh a har deuhdeuh tuak hmanh u tang hra kan awng le a za cang ti ma za hlah e tang hra in zei thla si university a kai university ka dih cang la ti an um sawsawh maw um sawsawh hlah e university van dih ko bak cun pei a har chin cu zei ruangah dam chung rian ṭuan si cang rian ah he ti rian ṭuannak cu sikan he um cang mah duh ning zong in cawlcangh khawh nga ti lo cu ve bantuk cun kan ṭhang deuh deuh kan ṭhang deuh deuh tang khat kan ṭhan a za lo tang hnih kan kai a har tang hnih in tang thum kan kan kai kan ṭhang deuh deuh a har deuh deuh asina belte in zeidah a si rian a har deuh deuh si lo maw catang a sang deuh deuh a har deuh deuh na tein rian an ṭuan deuh deuh tikah an lah kha a tam deuh deuh ko hawi nih kan hngar deuh deuh ve mi hna si ko chim duhmi cu kan ṭhang deuh deuh kan nunnak kan duh a nung deuh deuh kan tizu kan tithlum a tam deuh deuh Cucu nun ah cun nihin ni caan han Bawipa nih an kan duhpiakmi a si timi hi van chim ka duh. Peter kuat hnih chungah khin cu ruangah zumtu nun tiah kan timi hi cu zeitik hmanh ah a dong kho timi hi a um bal lo. Cawn zongah a dong timi hi a um kho bal lo. Cu ruangah Peter kuat hnih dal khat caang nga nak ah khin zeitindah Peter nih khan zumtu hna cu zeitindah a ti hna ti si ahcun Hi ruang hrimhrim ah hin nan zumhnak i ṭhatnak chap kha fak pin i zuam mu ti bak a si. I zuam mu, zuam lo in a ngah lo. Zuam lo in kan zumhnak ah khan ṭhatnak, thil ṭha tuahnak, nun ṭhatnak timi kha i chap u ti a ti. A ming bak si cang. I chap kan i chapnak hnga ding ahcun kan thazaang a herh cang. Kan caan pek a herh cang. Kan thinlung pek a herh cang. I chap puh tiah a ti. Cu ahcun zeidah nan i chap lai ṭhatnak kha i chap puh. Ṭhatnak khan a za maw ti cun a za rih lo zeitindah a ti ṭhan ti si si ahcun cun nan ṭhatnak ah khan hngalhnak i chap puh tiah a ti. Cun zeitindah a ti ṭhan ti si cun nan hngalhnak ah khan mah le mah i uk khawhnak i chap uh. Mah le mah i uk khawhnak ah khan in khawhnak i chap uh. In khawhnak ah khan Pathian ṭihzahnak i chap uh. Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin i dawtnak i chap u law unau bantuk i dawtnak ah khan zawnruahnak i chap u. Hi thil hi nan herhmi an si i tampi in nan ngeih hna ahcun Bawipa Jesuh Khrih nan hngalhnak ah khan ṭhawnnak an pek hna lai i rian tampi an ṭuanter khawh hna lai ee. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumtu nun hi khen lawng in a za lo. Bawipa nih hin ṭhen nun ah hruai in kan duh. Ṭhen nun chap i chap timi ṭhan si cu. I chap bu timi si a ṭhangmi, a ṭhangmi, a ṭhangmi, a ṭhangmi nun ah khan Bawipa nih hruai an kan duh. Cucaah nulepa dawtmi Khrihfabu hna, nihin ni ah hin na nun vai bih ve tuah. Crusade tuahnak in nihin ni tiang han zeidah na nun zeidah a lawh? Vai bih tuah, na nupi khai bih ve ko tuah. Na pasal kha van nangmah le nangmah nai bih pinah khan nangmah i bih lo na nupi lawng kha va bih ka ti lo kha mu. Nangmah bak kha van i bih law cu khawh cun na pasal kha van bih ve tuah. Na nupi kha van bih ve tuah. Nihin ni tiang ah hin na caan zeitluk in dah Bible na rel? Pathian bia na chungah tampi na um lo a si si ahcun a ngah lo. Pathian bia nih hi Pathian bia a fimnak in nan nunnak ah hmunhma a lak hau. Minung pa zeizah dah Bible hi nan chuah tiah nan kut in thlir tam hna ning la zeitin dak nan hei thlir ve hnga tu hi ti. Nan hei thlir ve la la kha lio ah khan nan ti ding kha ka theih tuk. Kha lio ah khan ti kha kan kan hal hna lo cu. Kha lio kha ka ti lo. Atu ah hin minung pa zeizah nih dah Bible hi atu hi dih dingin a rel cuahmah mi pa zeizah dah kan si? Asiloah thla Mathai thla kum khat chung zong na kau lengmang la. Mathai hmanh kum khat chungah dih lo in um ahcun zei cu hme a bia cu na chungah cun hmunhma cu tampi ka bia chung i nan um ahcun ti cun Pathian bia chungah cun nan um kho lo hrimhrim. Pathian bia na rel lo ahcun zeitin hme Pathian bia chungah cun na um khawh la? Pathian bia chung na um lo ahcun tei nun zong a um bal lai lo. Thlen nun zong a um lai lo, ṭhan nun zong a um lai lo. Zeitluk hmanh in thla va cam law Pathian bia Johan dal 15 caang 7 nih an kan chimh ning ahcun ka bia kha nan chung i um ahcun nan ka halmi paoh kan pek hna lai ti a ti ko caah khan na thlacamnak zong nihin ni zong na lunghrinh cuahmah mi hi Pathian kha a bia chungah an um lo tinak a si. A bia chung i kan um khawh nakhnga ding ahcun Bible hi kan rel peng a hau ko thlah loin. Pathian bia nih zeitindah a ka ti? Hallelujah. Pathian bia hi zei ah dah kan hman ti sin kan rel tikah hin kan nun kan i bihnak ah kan hman. Hallelujah. Nun i bih timi cu thlalang tiah Jeim nih a ti caah hin Pathian bia kan rel tikah hi Pathian bia cu thlalang bantuk he Jeim nih a tahchunh le na rel tikah hin zeidah a cang la nangmah na nun na van i bih thluahmah ko lai. Pathian bia na nun nai bih lai. Cu lawng maw Pathian bia cu kanmah nun bihnak lawng maw? Si hlah e. Pathian bia na van rel lai i na nun nai bih lawng si loin zeitindah a si rih lai? Nangmah nih hin na nupi nun zong na hei bih khawh ve cang lai. Taksa cu hlan ah cun taksa mit in na rak tahmi kha um lai nain cu hnu cun Pathian bia na van rel tikah khan cun Pathian bia na bih khawh ve cang lai. Na fanu na fapa kha Pathian bia na bih khawh cang la. Zeitluk zaangfak dah a si. Zeitluk bawmh hau dah a si. Zeitluk thlacam piak dah a herh. Zeitluk thazaang pek dah a herh. Zeitluk theihthiam piak dah a herh na theih thluahmah cang lai. Cu lawng hlah zeitindah a si la mi nih an in bihnak ah an in hman ve cang lai. Mi nih an i bihnak ah an i hman ve cang lai. Zeitindah thlalang kan i bih tikah khan zeidah kan i hmu? Kan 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 hmai hi ti kan van i bih kan mittlang ai sual sual maw kan hmur san si ai neh sual maw? Cu ve bantuk cun nangmah kha ka bia kha nan chungah um ahcun ti si caah Pathian bia an nun a khah tikah khan an in bih tikah khan zeidah an hmuh cang lai? Anmah le anmah nun i hmuhnak ah a cang cang lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfabu hna nihin ah hin nai thleng maw? Nai thlen cang si cun Bawipa nih ṭhan nun ah kar hlanter an duh. Cu ṭhan nun kar hlannak ding ah hin atu ka chimmi vialte lo hin cun ṭhan nun timi ah kar na hlang kho lai lo. Ṭhannak taktak in ka chungkhur khar i sersiam ve ko seh. Kan Khrihfabu hi i sersiam ve ko cang su ti kan duh a si si ahcun tunai i tuchun ah thazaang kan i pekmi nun hin nang zong kar van hlang ve ko law cu lawng lawng cu kan ṭhannak nun a si zeidang a um ti lo hi. Ṭhang nun cu a fak maw? A fak bak. Pangpar ai dawh tukmi kan hmuhmi, an ṭam thaw tuk i kan eimi, Cale ri tu nan van tuh cuahmah cang cu mu tu hi nan thlaici kan van ei cuahmah cang la buti hna kan van ei cuahmah cang la nan biscuit hna kai ngaih taktak a si ei awk a tlakmi thlai a chuah khawh nak hnga ding caah zeitin thla na tuah e na cawh vuat kha te a pawng kam ah hnawm pei he na phawi piak cu non he na toih piak cu te cu hnu lawnglawng ah pei ei awk din awk ahcun ai tlak ko cu. Cucaah cun ei awk din awk kan i tlaknak hnga ding caah cun cu ṭhan nun timi cu pawngkam vialte phawi a herh, cawh a herh, vuat a herh. Cu nun cu tuchun caan ah hin nang zong nai lawipi ve min le a ra laimi caan ah pehzulh na tuah dingmi ah Bawipa nih Pathian bia thazaang kan i pekmi hi kan zate caah thlaw kan chuah piak ko seh ti hi nihin ni caan ah Pathian bia in thazaang kan pek duhmi hna si. Kai lawm tuk, nan zate Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.